Chongoroku basibuka kerubanyoka, igoro ya omwana oyo buna akwanire iga, buna chingoko chiaye twarenge ase amatanga ng'umbu, tokarora omonto ogoonchoka na nyo isiko mwaye, bono ekero omorandia abwatete rikondo, nagendererete gokwana buna abaibi be chingoko bono nkoiba bare emechie. Ekero omo omonto oyio twamorora, agatamboka orobago rwarenge kwane, akagumwa momura one isiko. Agatamboka oronde akagumwa momura omomura ominto isiko. Bono ekero omwana oyo aminyoka akanyora chingoko chiaye nchibwatire, ekura tegaakwa chisirimbi chikabwatigwa, ekero omogambi achicha, abanyene enyomba eywo bagokana na kende nkeiyo, omwana oyo agasoa nyomba, akanyora engoko esunyoire erusirie omotwe ere esuguri ime. Bono ekero bachia korora omogaka one noo arenge, omogaka one agakwana, buna noo abaibi bare iga iga. Omong'ina bw'omochie oyio ng'ina kore abana abwo agaaka omogaka one omote okoboko. Bono ekero omogaka one akogenderera kobwatia ebitiri, abanto aba bakaenda bagasieka ne chibesa, omogaka one akauba tabwateti bitiri, agoteba buna na ekebago giachire polisi korwania abasikari. Nabo nabwate ang'ana eye. Togosaba gaki obokonyi, gaki tokonyeke iga iga gaki twakure, matoke mogondo tindi gotigerwa naende onde ekere mabaminto gaki, gaki tokonye gaki eserekari tokonye gaki, tindi gotigerwa inche no omoremo abwo, nkorema mogondo, nabeka amatoke, amatoke aibirwe mpaka aerire pi, kende nkeiyo mogondo. Ene nkore komorwini mogambi ekenyoro riagwaru, omochando tobwate na oboibi bore ekerengo kia igoro mono. Bono buna inche rituko ria jumatano kotore amatanga ekeng'umbu iga, kindigetie gochia mwane nkarora abanto bare isiko, nkarina epikipiki ngoika isiko nkanyora chibando chisiarire inse, chingoko chiane chiabwatirwe. Gokura tokaminyokia tokaminyokia abanto bagatobora, tokairana omochie bwooo ase omonyene tokairana omochiiii bwa abaibi gose obo abaibi abwo mwabo bono. Tokagenda togakora search tokanyora enyama ere nyomba ase tata omwabo akorara, ko tokoboria, bagasoa koimokia emioro batagete gotorwania, ake igo omogambi agacha, togatira gochia matongo na enyama eywo, ko twaika matongo tokarika estatement tokairana gocha ka. Ekero twaikire ka rituko ria kabere yaani nkairana gochia matongo, kofuatilia naende ekesi ekio, bagantebia ndusie ebinto gete photocopy nkarusia ngakora, korwa iga abwo, nkairana gocha. Genda ka, gento nkeiyo togokora. Bagantebia gose menta three thou menta chike 3000, nkamenta chikaba 3000. Bono korwa abwo, korwa abwo bono tindochi gose ngotokonya bare bori. Nabo ngosaba oyominto Joash Nyamoka ase are, atoigwe atokonye, ntoi gosuka gochia ande, egobidi onye gokogenda ase ogotiga oyomo omochie ime okorendera omochie, igo ntochandegete. Nigo ngoteba iga, erieta riane John Nyaosi Moriasi. Ekiagera abanto bang'ibeire chingoko, bang'ibeire amatoke, bang'ibeire kera egento, ndigokura ngakura igo nka- nka- nkagenda mpaka matongo, ngoika matongo aria polisi, polisi nkarwa ororo nka nkarusia engielifu mbiri babwatwe, tibabwatwa. Bono rende ngasinywa rende egento ngokora, ekeroooo ba- ba- bangire, noo bare kae iga iga noo bamenyete kae iga iga. Lakini rende bono intwe tokorera, tokorera nyamoka atokonye, ekiagera oboibi bore aa nobonene. Eh, yatagete atokonye, oboibi bore aa bwatindire, omochando nore aa, eh, omochando nore iga iga, tokonywe. Ase ogwancha tokonye nyamoko tokonye. Inche nigo nkorokwa Bernard Muriasi, ekenyoro kiane ndiagwaro. Eshida tobwate aiga, nigo tobwate abaibi bare abange kobua abanyene oboronge, igo tokonyo ntori go ntori kogesa ovacado, ntori kogesa ngoko, ntori kogesa kawa, amatonge amatoke mogondo batokoreire, ekero twabwatire omoibi na expeed twairire matongo, kende nkeiyo agokorerwa nigo togotebigwa rika estatement eywo etaiyo. Na oboibi ekero twabwatire. Omogambi Bernard Mwaro nomogambi omuya, omuya naende omuya, okominyoka edaika eyemo, aminyokete gocha riagwaro, agatokonyera chingoko chiaibirwe chianyenyirwe chire esuguria, akaimokia mpaka Matongo Police Station. Abasikari bagateba tobae chibesa, nyuma ye chibesa baria abaibi bagacha baka abaibi bagacha timaete bakori nabarabwo. Bagatoseria, bono rero nintwe tokorigigwa kwa niaba y'abaibi. Omosike nya omosike nyamoko, omosike nyamoko ase otegererete, amose nyaribo gesami, kamoranche ekerangweti, tokonye kabisa korwa ago tokonyere abasikari b'amatongo, ntori korara nyomba. Abasikari b'amatongo ebagotokuribokia abanto baito nabo. Omosike omosike nyamoko, omosike nyamoko, murukomendi penye huko sikia liawaro, wasikari wa matongo hawafanyi kazi, wanakimbiza wenye wanalalamika. County Commissioner Nyamira, County Commissioner Ekerenyo, Murukomendi, tafadhali tusaidie, aturali aturali liawaro, tunakimbizwa badala ya waizi, maaskari wanakura na waizi. Inche inche oyomo obe ekero nde ekanisa buna rituko ria rero nkoenda kera ri jumapili nkoiberwa chingoko, timbwati ngoko bang'oubiri, igo nchandegete egento totaete motokonye, nyamoko tokonye, gaki eserekari yaito tokonye motokonyere abaibi bare riagwara, ntori gotuga kende nonye ndi itoke ndiri gotoka. Kamoranche gaki tokonye, abang'ina baminto moigwete amang'ana aywo nabo are gosiberwa, gaki tokonye, aywo na.